Mundekyere ekikaikuru kyangye obundi nkaaba nkiri omu nsi mundekye ngume n'ekikaikuru kyangye. Kandi hati mbwenu ogu mukama abantu timukuhwayo. Hello. Hello. Mbwenu otakagira eki wangambira kurunomu ebi wankozire. Kandi nkakukora ki? Hati noobuuza ngu okankora ki? Nooyenda ngu ebi wankozire mbanze mbisindikye omu makuru ku ebyemanyire nk'omuntu? No, please calm down. Ah-ah-ah-ah, tinkwenda kugira na kimwe eki naahurira. Reka, reka, nkore ki? Yes, just calm down, I want to tell you something, okay? Eh? It's not like the other time, please, calm down. Okay, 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 okay. Okay kare baby. Agize ngu nshuume. You cannot speak in good Kare English. ndeebe eki arikungambira. Hello? Why are you running? Hello? Why are you running? Ii, kana. Eh? Hello? Wangi? Ori nkahi? Tiwagira ngu nshuume ahansi? Ori ahansi? Hashi omuntu nashuuma nahika ati ndikukureeba? Bashaija mwe, nyowe nakugira ngu oshuume ahansi? Ka nakugira ngu oshabe pressure ngambe naiwe. You cannot spoken good English.